Bonsoir, bonsoir à toutes et à tous et bienvenue dans cette nouvelle soirée comédie musicale après Belle en plein cœur de l'été. Nous sommes le 9 octobre 2024 au moment où on enregistre ce live et ce react de cette comédie musicale incroyable. Don Juan, c'est la comédie musicale pour laquelle vous avez voté la dernière fois. On relancera les votes, bien sûr. J'ai complètement oublié d'ailleurs les comédies musicales, faudra peut-être aller voir. Bien sûr, regardez le chat, vous dit bonsoir YouTube pour celles qui suivraient sur YouTube. Ce soir, nous allons donc regarder Don Juan, une comédie musicale québécoise de Félix Gray. Effectivement, Félix Gray. Félix Gray, c'est pas celui qui a écrit au café... Ouais, c'est ça, au Café des Délices de Patrick Bruel. Oh mon Dieu, Should I Leave de David Charvet. Ah oui, c'est vrai qu'il avait écrit à toutes les filles que j'ai aimées. Oh là là, bah un banger. Un banger, qu'est-ce que je vous dis, Félix Gray, qui fait dans les 50 nuances. Oh, j'allais la faire, j'ai le douche pizza. Ça m'énerve quand on me fait les blagues avant moi. Pas de souci. L'histoire, dans une Séville romantique, fantasmée et intemporelle, les cœurs battent, se déchaînent et se brisent pour Don Juan. Oh là là. Jeune noble à la beauté farouche. Il y a des beautés farouches dans le chat ou pas? Libertin sans scrupules. Le fils de Don Luis déchaîne les passions. Séducteur cruel et blasphémateur, il attise le désir des unes et attire la haine des autres. Aïe, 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 aïe. Bon, après, le livret, les paroles et la musique, tout est signé Félix Gray. La mise en scène est signée Gilles Maheu. Qu'est-ce qu'il a fait Gilles Maheu aussi? Donc, toujours un Québécois. Qu'est-ce qu'il nous a fait Gilou? Il avait fait la mise en scène de Notre-Dame de Paris en 98. D'accord. D'accord, d'accord, d'accord. Intéressant. Et il a fait une partie de la mise en scène du Cirque du Soleil en 2008, hein, le spectacle Zaya. Ok, ok, ok. Très intéressant. Donc c'est 100% une production québécoise. La première a eu lieu au Théâtre Saint-Denis à Montréal. Il y a peut-être des Québécois ou des gens du Canada dans le chat. Le 18 février 2004, mais la comédie musicale en elle-même a été créée en 2003, d'où le fait que j'ai noté 2003 en haut. La distribution, alors pour le coup, la distribution, je ne la connais pas du tout. Jean-François Brault, qui joue Don Juan. Marie-Ève Janvier, qui joue Maria. Puis après, pour les autres personnes, je vais les découvrir au fur et à mesure. Et il y a eu plusieurs distributions. Ah, il y a eu plusieurs. La pièce était revenue en 2012 ensuite. 2012, 2013. 2019 en version symphonique, il y a eu une tournée 20e anniversaire, c'est incroyable, c'est fou. Il y a des beautés québécoises dans le chat, c'est ça. Il y a des... C'est ça, est-ce que vous avez des beautés farouches québécoises? Hello de Vancouver, c'est vrai Fanny N'Kat, incroyable. Mais incroyable, ça ne s'arrête pas. Le replay de Belle n'est pas sur YouTube, il me semble. Oui, j'ai oublié de la mettre. Simple, clair et précis. Bon allez, ce que je vous propose, c'est que on découvre cette comédie musicale. Alors là, pour le coup, je ne la connais pas du tout. Je ne sais pas du tout ce qu'on va regarder ce soir, je ne connais pas les morceaux, donc on va vraiment se laisser porter toutes et tous ensemble. C'est parti pour Don Juan, la comédie musicale. Donc désolé pour la qualité d'avance, hein. Il n'y a pas mieux. Don Juan. Ma famille vient du Québec, c'est un peu mon Roméo et Juliette de quand j'étais petite, c'est vrai, incroyable. Je sais baisser le son, normalement ça devrait être bon. Pour moi c'est la BO de Zorro, hein, le masque de Zorro avec Antonio Banderas. La typo est sublime. Acte 1. On l'appelait Don Juan. En ce temps-là, aucune femme ne résistait au charme de ce jeune noble espagnol. Certains disent qu'il les envoûtait. D'autres racontent encore que la main du diable était posée sur son épaule, car Don Juan ne connaissait
ni amour, ni pitié, ni regret, ni respect. Mais cette nuit-là, pour avoir voulu séduire la fille du commandeur, le destin en aura décidé autrement. Il était une fois à Séville. L'intro est jolie, c'est joli. On est en 2003, hein, faut pas oublier. Hein. C'est une bonne idée, en nombre, c'est toujours une bonne idée. Ah merde! Ah, il a pas séduit la bonne personne. Damn. C'est vrai qu'il y a de la guitare partout. Vous me dites, hein, si le son a l'air un peu trop fort de la comédie musicale par rapport à ma voix, mais vous n'hésitez pas à me dire. Hein. Je peux rebaisser et tout. Pour 2 heures, comme toutes les comédies musicales. Normalement, ça devrait être mieux là. Là, on devrait être pile un meilleur équilibre. T'imagines, il y a des soldats qui arrivent comme ça à l'époque. Ils font des claquettes. L'enfer. C'est excellent. On adore. Il y a des claquettes pour le moment. Est-ce qu'il va y avoir de la gigue? Et la musique est très prenante, hein, de la vidéo YouTube, hein. J'essaie de booster un peu ma voix, mais... En fait, vous entendez moins ma voix par rapport à d'habitude, alors que le niveau est pareil, c'est parce que le son est très prenant, parce que comme c'est un 360p, c'est un son très compressé, et les sons sont très scintillants, entre les bruits de claquettes, les bruits de guitare, ça étouffe ma voix en fait par-dessus. Mais je vais essayer de baisser. Là, j'ai encore plus baissé, normalement vous entendez mieux. Oh merde. Ah ouais, mais non, là. Putain, je m'étais attaché. Je m'étais attaché. Putain. Adieu, enfoiré, putain. Commandeur. Comment ça on le pose sur la place? Attends, c'est lui qu'on met directement une statue? Si c'est lui directement, il va sécher le pauvre. Enfin, le pauvre. Il est déjà mort. Sois maudit, ton jeu. Putain. Ils l'ont empaillé. Il n'y aura pas de dialogue, tout est chanté. Ah merde. Don Juan,
Oui. Je le connais depuis longtemps. Je le connais depuis toujours. Ce que je sais de lui, tout. Rien. Oh putain. S'il a souvent les yeux d'un ange, il a le cœur noir du démon. Mais s'il a de façon étrange cette force de séduction, cette assurance qui dérange, cette envie qui ne veut pas mourir, que tout doit lui appartenir. C'est le décor penché d'Arthur. Je ne sais pas moi qui le connais, si un cœur battait sous sa veste, si ce n'est pas que je l'aimais, il faudrait que je le déteste. Il articule bien le monsieur. Je ne pourrais pas l'oublier, même si au fond je le voulais. C'est vrai que c'est bien Félix Grey qui a écrit. Hein. Je l'aime autant que je le hais. L'homme qui a tout, mais qui n'a rien. Celui qui veut tout posséder, sans jamais pouvoir le garder. L'homme qui a tout, mais qui ne voit rien. De l'amour qui passe à côté de lui, sans jamais s'arrêter. S'il a souvent les yeux qui pleurent, ce n'est jamais parce qu'il est triste. C'est que dans le rôle du menteur, il est le meilleur des artistes. Mais même moi qui le connais, je ne sais jamais où est l'acteur. Je l'aime autant que je le hais. L'homme qui a tout. Vous avez compris pourquoi je rigole. Je vois que ça, la mouche. Je vois que c'est depuis tout à l'heure. Celui qui veut tout posséder sans jamais pouvoir le garder. L'homme qui a tout, mais qui ne voit rien. C'est très Félix Grey, la travaille avec Barbe Olivien. C'est vraiment cette vibe. L'amour qui passe à côté de lui sans jamais s'arrêter. L'homme qui a tout, mais qui ne sait rien. De la vie qui voudrait lui dire, sans avoir peur de le faire rire, que s'il a tout, ça ne vaut rien. S'il ne sait pas donner un peu, il pourra jamais être te. J'avais compris le choix de cette ouverture. C'est pour laisser la place à Don Juan. Incroyable, attendez. Désolé, je reviens dans 30 secondes. Bye bye. Vraiment les amis. Bah c'est ça hein, la magie Star Academy. Avec moi. Eh oui, ça réveille. Pia, pia, pia dans ton corps. Eh oui, ça réveille. Peggy 18.
vraiment les amis. Bah c'est ça, hein, la magie Star Academy. Bye bye. Oula, une transition pas évidente. Chérie, vachement bien. Et excusez-moi, petite urgence. Allez, on continue, excusez-moi. Je savais que tu étais là. Entends-tu les hommes te haïr? Donc on a eu l'introduction de Don Juan. Maudire. Ne détourne pas les yeux. Je ne viens pas te parler de moi, mais de toi. Quoi? Don Juan, Don Juan, ton nom sonne comme une menace à chaque femme que tu enlaces. Don Juan. Tu vois avec une mouche. Mais qui pourra prendre une place dans ce cœur qui ne bat pas vraiment? Ce rôle a été repris plus tard par Natacha Saint-Pierre. Juan, toi qui me fais encore souffrir, c'est pour toi que je crains le pire. Je crois que les gens n'aiment pas trop Don Juan, je crois. Faut-il donc que tu les méprises, toutes ces femmes que t'ont aimé, que la sueur. Ça serait intéressant de découvrir que la chanson de Patricia Cass était... Enfin, par contre, le chapeau, il voit rien, là. Attends, c'est quoi ce chapeau? Sur ta chemise, oh pardon, excusez-moi, mais... Oh, attendez, excusez-moi, on peut parler de ça deux secondes? Ça va, les amis? Bah, trop bien, trop content de faire ce... Trop content de faire ce react aujourd'hui avec vous, c'est un pur banger. J'espère que vous allez apprécier chaque seconde comme moi. On va trop regarder, ça va être trop trop bien. Allez, c'est parti, on continue les amis, let's go. J'espère que vous allez vous régaler. Ouais. Bûcher, n'as-tu jamais connu l'amour? N'as-tu pas peur? Mise en scène exceptionnelle quand même, hein. Toutes ces femmes qui n'avaient qu'un jour. Mise en scène de zinzin. Arrêtez le chat d'être aussi drôle. Hein. Ouais, la guitare, ouais, je comprends, ouais. Ouais, de fou, ouais. Non, mais c'est pas possible. Tu cherches partout, sans être sûr de la trouver. Et là qui dit dans le chat, j'ai joué dans une suite modernisée de Don Juan quand j'étais à la fac. Ou à la fin, il faisait son coming out bi. Oh, le wokisme, les amis, voilà, sous nos yeux, dans le chat. Il est là. Voilà, il est partout, dans nos villes, dans nos campagnes. Il est partout, voilà. Le wokistan, tout simplement. Qu'est-ce que vous voulez que je vous dise? Parce qu'on aime beaucoup. Vraiment, les amis. Pour aimer, ce n'est que sur un cœur de pierre que tu les aimes tour à tour. Regarde que ce ne soit l'enfer. Regardez des bonnes comédies musicales entre hétéros. Et qu'il ne reste que le diable comme seul invité à ta table. Et qu'il parle de moi. Mais arrête avec ton chapeau. Qu'est-ce que ça peut me faire? Ah bah voilà. Quand ils seront le bois, moi, je serai le fer. Et s'ils sont trop nombreux, je deviendrai... On vient de commencer l'éducation. Il me saute déjà. Mon nom se porte comme une peine, comme une croix, comme un fardeau. Comme le vent qui se déchaîne sur le plus petit des bateaux. Mais il faut que tu te souviennes, tant que je vis, je reste fort. Vas-y, Zoro, dis-leur. Tant que leur sang brûle mes veines, les femmes me trouveront encore. Mon nom se porte comme un couteau qui transperce le cœur et l'âme. Il et laisse gravé sur la peau la marque brûlante des flammes. Mon nom traversera le temps, même zéro, mille ans plutôt. Après ma mort. Et tant qu'elles le voudront vraiment, les femmes me trouveront encore. Mon nom se porte comme un signe pour celles qui rencontrent le diable. Un signe de croix invisible qui rend les puissants misérables. Mon nom est celui que j'entends sur les mots brûlants de leur corps. Et tant qu'elles le voudront vraiment, les femmes me trouveront encore.
beaucoup de mots pour dire qu'il baise un maximum quand même, j'ai tout envie de dire. Oui, puis respire, frérot. Où les problèmes à se donner, comme une faute, un sacrilège, un péché pour l'éternité. Mon nom sera une étincelle qui brillera de plus en plus fort. Et tant que l'amour est cruel, les femmes alors les... trouveront encore. Alors les filles, vos corps brûlent. Ça mixera. C'est vrai que c'est un peu le festival de la rime. C'est le cri de l'amour quand il sera beaucoup trop tard. Le cri d'un appel au secours qui brûlera dans leur mémoire. Mon nom est un feu immortel pour celle qui peut être un joueur. Mais tant que leurs yeux me rappellent, les femmes me trouveront encore. Mon nom se porte comme un piège où les problèmes à se donner. Comme une faute, un sacrilège, un péché pour l'éternité. Mon nom sera une étincelle qui brillera de plus en plus. Riot qui dit moi puceau en chanson, c'est vrai, moi puceau, moi. Ah non les potes, c'est vraiment ça. En plus fort, et tant que non, l'amour est cruel, les femmes me trouveront encore. Bah ouais, bah il a raison en même temps. Après les femmes qui s'y aiment, la femme. Parle donc à son père, dis-lui, dis-lui. On le voit qui arrive tout près d'ici. C'est vraiment hyper connu au Québec, en vrai, cette comédie musicale. Ils refont des représentations de nos jours, il me semble. Oui, oui, j'ai vu que c'était encore très populaire. C'était très populaire aussi apparemment à Séoul, je crois, j'ai cru voir. Mais comme beaucoup de comédies musicales hein, qui se sont pas mal importées dans les pays asiatiques... Attends, je vais retrouver l'info. Mais normalement, en fait, Don Juan, c'est vachement joué là. Alors, attendez. Que je revérifie pour son... Donc, il y a eu un 20e anniversaire. Toujours mis en scène par Gilles Maheu. Attends que je retrouve l'info. Mais je l'ai vu là, je l'ai vu récemment. Donc, ça, oui, ça s'est rejoué là, là. Il y a une critique qui date littéralement du 9 août 2024 à la salle Wilfrid Pelletier de Montréal. Peut-être que des gens de Montréal connaissent cette salle. Ça s'est joué là, ça s'est rejoué. Et les interprètes apparaissent beaucoup à la télé encore et c'est des stars. D'accord, ok, c'est incroyable. Ah oui, d'où les distributions accueil public. C'est vrai que j'ai pas parlé de l'accueil public sur la page Wikipédia. Don Juan rencontre un immense succès, 200 000 exemplaires de l'album, c'est énorme. Le spectacle est joué au Québec, avant d'entreprendre une tournée mondiale, notamment en France, puis en Corée du Sud. La captation qu'on est en train de regarder date du Palais des Congrès de Paris le 30 mai 2005 et édité en 2008, alors que ça a été créé en 2003 et le DVD a été édité en 2008. En 2012, 600 000 personnes avaient assisté au spectacle. C'est énorme en vrai. C'est énorme. Ouais, la critique était plutôt... Il y a eu un revival, en fait, en 2012. Natacha Saint-Pierre, du coup, était sur ce revival en 2012. Et effectivement, du coup, il y a eu une production japonaise, pardon. C'est pas à Séoul. C'est au Japon, il y a eu une distribution en 2019 et en 2021. C'est incroyable. Mise en scène par Yamato Ikuta, que je ne connais pas, pour le coup. Production Nippon, c'est ça. Comédie musicale qui a été jouée, du coup, à Tokyo... Osaka et Karia. Vous savez, je suis fasciné par ces comédies musicales francophones, on va dire, du coup, qui s'exportent dans les pays asiatiques. Je trouve ça incroyable. Ouais, alors qu'en France, c'est pas connu. Ouais, c'est ça qui est fou. Raconte ce que tu as fait. Pardon, excuse-moi, je coupe beaucoup, mais ça m'intéresse. Don Juan qui est parti. Allez voir le gros baiser, hein, c'était... Don Luis Tenorio, je vous en prie, écoutez-moi. Don Luis, c'est le père de Don Juan. Je viens parler de mon bourreau, oh non. De votre fils, ce scélérat. Je vous respecte, vous savez, voyez ce qu'il a fait de moi. Une maîtresse, une poupée, ce qu'il promet, il ne tient pas. Westworld. Je vous en prie, parlez-lui. 100% il va rap, Not All Men. Dites-lui qu'il y a une fille qui pleure, qui a mal et qui prie et qui meurt.
dites-lui tout ce qu'il m'a promis, lui qui m'a épousée et trahie. Vous connaissez bien ma famille, comment pourrais-je le rapprendre? Je suis la putain de ses vies. Et oh, essayez de lui faire comprendre. Le langage, ça va pas là, ils sont fous quoi. Il y a une fille qui pleure, qui a mal et qui prie et qui meurt. Dites-lui de ce qu'il m'a promis, lui qui m'a épousé et trahi. Dites-lui, je retourne au couvent, que je le maudis en l'attendant. Dites-lui. Je vois, j'entends que ça, les amis. Dites-lui. Je l'aime et je l'attends. Aïe aïe aïe, ok, donc elle souffre à cause de Don Juan. Elle est allée se plaindre à son père, mais qu'est-ce que son père peut faire? Pas lui dire range ta chambre, range-moi. Et voilà, elle a craqué et retourne voir son ex toxique. Ces femmes, les femmes, ces êtres complexes. J'ai un message de ton père. Il te fait dire qu'il t'attend, qu'il est pressé et qu'il préfère que tu me suives sur l'instant. Qu'est-ce que cet homme peut bien me dire qui puisse être tellement urgent pour qu'au lieu de boire et de rire, moi je te suive sur l'instant. Mais je te suis, passe devant. Oui, c'est trop en fait. Tu sens que chaque mot a été pesé pour pas être répété avec le précédent. D'où dictionnaire des synonymes et que vraiment il cherche une rime. Tu seras le seul à me voir. Oh merde. Tu seras le seul à m'entendre. Et toi qui croyait tout savoir. Waouh. Tu seras le dernier. Génie, est-ce toi? À comprendre. La fin du film Kaamelott pour celles et ceux qui ont la ref. Donc Mélenchon est à Paris. Près de toi. Je croyais t'avoir tué. Qu'est-ce que tu fais là encore? Tu auras toujours plus peur de moi que moi je n'en aurai de toi. Va-t'en, va-t'en, tu es mort. Oui, c'est vrai. Tu pourras faire n'importe quoi, je serai toujours le plus fort. On est d'accord qu'Obi-Wan Kenobi, là, c'est le mec du début qui l'a tué, hein. C'est ça. Hein. Les femmes me trouveront encore. Ah ça. Les femmes me trouveront encore. C'est vrai, réel. Le commandeur, c'est ça. Lâche-nous, dame. Lâche-nous, dame. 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 Va voir Adam Lewis. Je t'aime. Oh putain. Plus que personne au monde ne pourra t'aimer. Oh putain, dinguerie. Mon fils, pour qui je donnerai mes bras, pour qui je donnerai mes yeux, je crois, pour qui un jour ma femme a pleuré de douleur et de joie. Putain, c'est beau. Si au fond je ne te connais pas, ne deviens pas le traître pour moi, mon fils.
je ne me battrai pas. Personne ne vit ta vie pour toi, c'est que ton reflet dans la glace. Personne ne te pardonnera, personne n'aura mal à ta place. Personne ne sentira le froid au fond de ton cœur quand tu passes. Personne ne vit ta vie pour toi, mon fils. Toi qui devras porter mon nom, fasse que ce soit pour le bien, et qu'un jour ce soit ma raison d'être fier de porter le tien. Si les chemins que tu choisis mon vieux. Ne sont pas ceux que j'aurais pris, mon fils, mon vieux, écoute, je t'en prie. Personne ne vit ta vie pour toi, c'est que ton reflet dans la glace. Ah oui. Personne ne te pardonnera, personne n'aura mal à ta place. Personne ne sentira le froid au fond de ton cœur quand tu passes. Personne ne vit ta vie pour toi, même ces femmes qui t'ont aimé. Non mal que pour elle, quelquefois, personne ne pourra oublier. Le Serge Lamort aurait pu faire son rôle. Ce que tu auras fait de toi, ce que tu auras mérité. Personne ne vit ta vie pour toi, tu traceras seul le chemin. C'est très vieillot comme chose. On est en 2003, frère. Qui choisira s'il sera le mal ou le bien. Tu seras le seul à payer ce que tu auras dépensé. Personne ne vit ta vie pour toi. Merci Arnaud. Et bisous à bébé. Bah là, il essaie de lui dire profite de ta vie en fait. Baise mon fils, baise. Qu'est-ce qui se passe? Oui, un mec avec une grosse boule. C'est si facile de faire le bien. Pourquoi le mal? Il y a un gauche-droite incroyable dans le casque. N'auras-tu donc aucun chemin, aucun idéal? N'auras-tu jamais un peu de morale? Être méchant, c'est pas gentil, c'est incroyable. Salut Léa. Les fleurs du mal, les fleurs de lys perdent leurs pétales. C'est pareil, c'est pareil. Les jeux du bal, les jeux du vice. Du vice, ça m'est égal s'ils ne m'emmènent pas au ciel. Un jour peut-être, oh, tu comprendras le goût de l'amour. Tu seras si bien dans les bras d'une fille pour toujours. Un jour heureux, si Dieu le veut. C'est super bon. Bah là, il essaye de le raisonner. Il lui dit, tu sais, les femmes, ça se résume pas... qu'aux zizous, quoi. Les femmes aussi, tu peux te poser, quoi, et en trouver une seule. Les fleurs du mal, les fleurs de lys perdent leurs pétales. C'est pareil, c'est pareil. Les jeux du bal, les jeux du vice, ça m'est égal s'ils ne m'emmènent pas au ciel. Mais lui, il est pas d'accord. Moi, je vois le bien partout. J'aime les gens debout. T'as une team bienveillance. Toi, tu ne comprends jamais rien. J'ai flamenco. Le seul plaisir qui reste, c'est les femmes et le vin. Mais qui reste, c'est le seul plaisir qui reste, c'est les femmes et le vin. Les femmes et le bain ? Pas écolo, Don Juan, en plus. Hein. Les fleurs du mal. Ah, le vin ! J'ai compris. Les femmes et le bain. J'adore le bain, je suis un énorme fan. Vraiment, tout ce qui est faïence, voilà, robinetterie. C'est une dinguerie, j'adore ça. M'allonger, mettre de l'eau à la bonne température,
petite mousse, petit savon qui va bien, c'est une pure dinguerie. Je passe un moment délicieux. Oh là là, je suis un aficionado de l'hygiène. Oh là là, un bain matin et soir, je sais, jetez-moi la pierre. Mes fleurs de lys perdent leurs pétales, c'est pareil, les jeux du bal, les jeux du vice, ça m'est égal s'ils ne m'emmènent pas au ciel. Les fleurs du mal, les fleurs de lys perdent leurs pétales, c'est pareil, je ne serai jamais complice de ceux qui veulent m'emmener vers le ciel. Les fleurs du mal. Bravo, il aime se faire mousser, bravo. Allez, jouez pour moi, encore, pour mon plaisir. Hey! Putain, il y a Chico et les gypsies qui va arriver là, j'en suis sûr. Let's go! Je veux le corps des femmes et la guitare des musiciens, la peau d'une sultane encore humide sous mes mains. Je veux sentir les flammes de leurs désirs jusqu'au matin. Je veux que sous mon charme, elles se sentent bien. Je veux que l'on me serve encore des bouteilles de vin. Versez-les sur leur corps, que je les boive sur leur sein. Hey, oh, mais il est fou lui ou quoi ? Respecte les femmes. Je veux rester la nuit, j'aurai pas besoin de dormir. Tant qu'il y aura ici des femmes et du plaisir. Peggy 18. Le Peggy 18 qui tombe si bien. Oh merde, j'avais oublié cette alerte. Vous êtes con. Oh, vous êtes bête, putain. Oh là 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 là. Donc, quelqu'un posait la question de Baudelaire. Oui, c'est quoi ? C'est Don Juan et les Enfers ? Don Juan aux Enfers ? Le poème dans Les Fleurs du Mal ou un truc comme ça ? Je sais pas si c'est dans Les Fleurs du Mal. Mais oui, Baudelaire a parlé de Don Juan, c'est sûr. Du plaisir, c'est bien tout ce que je... C'est quand qu'on attaque la Starac, au fait ? Alors, on va pas attaquer la Starac, parce que... Voilà, j'ai pas envie de me faire enfermer, en fait. Mais la Starac, on commence samedi soir, les amis. Je fais la com demain, officiellement. La Starac commence samedi. Du coup, on fera une soirée sur cette chaîne samedi soir. React sans images et sans son, comme on avait fait pour les cérémonies des Jeux Olympiques et Paralympiques. Mais du coup, samedi soir, je stream à partir de 20h. Petite soirée pizza, pizza Star Academy, toutes et tous ensemble, ça va être très chouette, pour React en direct. Donc du coup, il n'y aura pas de débrief dimanche matin, mais on fera un débrief un peu à chaud juste après avoir vu le Prime. Donc ça va être trop bien, ouais, ouais. Feu du plaisir, pour en allumer les feux, et laisser dans un soupir quelques gouttes de plaisir. Je veux le corps des femmes et la musique jusqu'au matin. Ah ouais, c'est vrai. Les yeux d'une gitane pour que je leur fasse du bien. Ouais. Jouer encore, ouais, sur vos guitares, verser du vin. Jouer plus fort pour que je prenne jusqu'à demain. Oh là là. Du plaisir. Oh là là, flonflon underscore musique et les femmes là. Oh là là. Pour en allumer les feux et laisser dans un soupir quelques gouttes de plaisir. Merci pas de vin sur les guitares. Responsabilité des vestes d'Andalousie. Ah oui, il y a une grosse ceinture à boucle, vous savez ce que ça veut dire. J'ai une théorie sur les ceintures qui ont des grosses boucles. Du plaisir, c'est bien tout ce que je veux, du plaisir. Je veux du plaisir pour en allumer les feux et laisser dans un soupir quelques gouttes de plaisir, du plaisir. Oh. Mimo, n'écoute pas ce qui est en train de se passer. Tu es trop jeune pour entendre ça. Hey. Par contre, le groupe flamenco, ils sont incroyables.
Francesco Gastio joue le gitan à la comédie, il est connu avec les noms de scène The Gypsy. Et il a débuté, il me semble, avec les Gypsy Kings. Ah ouais! Mais c'est Chico, hein, tout simplement. Ah, c'est Chico des Gypsy, tout simplement, en fait. Oui, c'est ça, je suis en train de capter, mais oui, c'est ça. Ah, c'est ça. Ah, je peux casser, ouais. Bon, ça, j'adore, mais ça, c'est mon problème. Ça, je suis fan de ce genre de musique. Ah, c'est Chico. Si yo te veo y te veo aparecer, de mi mente toda esa noche no se me van. Ah, moi aussi, j'aime bien ça, ouais. Je viens de revenir, je bossais cette nuit, on a commencé il y a longtemps. Il y a une petite demi-heure là qui est passée. Les Gypsy Kings, c'est compliqué leur histoire. Bah, en fait, au-delà de pas accrocher à l'histoire, c'est qu'il n'y a pas d'histoire là pour le moment. Ça fait 30 minutes. Don Juan est un homme à femme qui a tué le commandeur, qui avait une femme. Femme qui s'est plainte à son père qui lui tourne autour, si je comprends bien. Son père a essayé de le raisonner à moitié, mais pas de bonne façon, et lui insiste. Voilà, donc ouais, on est au même point. Pas pour faire mon bilingue, mais je pense que monsieur veut vivre. Mon histoire dans Nice People. Celle qui s'est plainte, elle est mariée à Don Juan. Non, elle est pas mariée. Si, elle est mariée à Don Juan. Oh, j'ai rien suivi. 30 minutes. Ah, il va trouver une femme. C'est elle, je crois, je pense. C'est Fergie. Moi danse, laisse aller les pas la cadence, fais couler des gouttes de sueur sur mon cœur. Danse tout contre moi, danse, que tes jambes mouillées s'avancent, que je sente battre la fureur. Attends, non, ça me paraît chaud, là, on va tard, protège-nous. Belle Andalou. Dangereux du sud de l'Espagne, fidèle et jalouse, fais balancer ton corps Léo de gitane, belle Andalouse. Eh oui, ça réveille. Quand le feu dévore tes yeux d'animal, brune et jalouse, CG. Pour le chasseur, la proie idéale, danse tout contre moi, danse. Ne crains pas ce que les autres pensent. Pose ta main tout en douceur sur mon cœur. Danse tout contre moi, danse.
ne prends pas cet air d'innocence. Tu sais très bien que tout à l'heure, je prendrai ton cœur. Ton cœur, ouais. Belle Andalouse, fruit dangereux du sud de l'Espagne, fidèle et jaloux. C'est vrai que c'est un fruit dangereux, l'Andalouse. C'est connu pour ça. Merci Aznas44 pour l'abonnement offert. Pourquoi il n'y a pas d'alerte à Belle Andalouse? Je trouve ça très drôle. C'est si con. Merci Aznas. Oh là là. C'est ton corps de gitane, Belle Andalouse. Quand le feu dévore tes yeux d'animal, brune et jalouse. Pour le chasseur, la proie idéale. J'adore. En vrai, c'est pas le... J'aime bien ce morceau. J'aime bien le rythme, là. Tac, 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 tac. J'aime bien ce morceau, ça fonctionne bien. Musicalement, c'est assez solide, hein. C'est juste que les paroles sont... Bon, tournent en rond, quoi. Oui, les danseurs sont bons aussi. Hein. Fruits dangereux, les danseuses. De l'Espagne, fidèle et jalouse. Fais balancer ton corps de gitane, Belle Andalouse. Quand le feu dévore tes yeux d'animal, brune et jalouse. Pour le chasseur, la proie idéale, Belle Andalouse. Eh oh! Moi, quand je parle de la sauce andalouse... Belle Andalouse, un fruit défendu de mon frigo. Belle Andalouse. Jalouse des cheveux de la Belle Andalouse. Ah là là! J'apprends que l'Andalousie est au sud de l'Espagne. J'aurais pas perdu ma soirée. Eh oui, Meloupi, on se culture aussi sur la chaîne Flonflon. Eh oui, ce n'est pas que du divertissement. N'hésitez pas à semer, les amis, c'est de la culture en plus. N'as-tu pas honte de caresser ces femmes nues? N'as-tu pas honte? Elle était nue? C'est ça. Attendez, elle était nue, la dame? N'as-tu pas honte de caresser ces femmes nues? Elle était nue, la dame? Attendez, laissez-moi vérifier. Non? Il faudrait un à poil, tu sais, comme dans les N'as-tu concerts. N'as-tu pas honte de caresser ces femmes nues? N'as-tu pas honte? C'est ça en elle qui t'a plu. Je pouvais faire pire si tu l'avais voulu. N'as-tu pas honte de m'avoir volé la vertu? N'as-tu pas honte? Et si tu crois m'avoir connu, tu n'as pas vu le pire. Ulti, on en a un à poil. Ah oui, c'est quand les gens sub, y a un, ça fait à poil. Moi, je veux vraiment un à poil de concert, tu sais. Où t'as vraiment, comme si t'avais une voix, tu sais, bien dans le casque à gauche, qui fait un à poil. Tu vois, un truc un peu loin, tu vois, qui vient de loin. Et vraiment, même manière sonore, t'as vraiment l'impression que t'as quelqu'un qui crie à poil, tu vois. Moi, je peux faire plus. Je peux me coucher, me déshabiller, me laisser aller. Je peux les toucher et les embrasser et les caresser. Mais de quoi elle parle? De quoi elle parle? Attends, je suis passé à côté. Elle parle des Pringles ou quoi? Attends. Me couler le pire. Moi, je peux faire plus. Je peux me coucher, me déshabiller, me laisser aller. Je peux les toucher et les embrasser et les caresser. Yes. Je peux te montrer que je suis une femme aussi. N'as-tu pas honte? Merci Aznas pour la première offert à Don Juan, the number one. Il y a quand même quelqu'un sur Twitch qui s'appelle Don Juan, the number one. Peggy 18. Comme les marins, n'as-tu pas honte quand
quand ils reviennent de trop loin, quand ils cherchent le pire des filles de la rue. N'as-tu pas honte de me voir au milieu des hommes? N'as-tu pas honte, moi qui chérissais la madone, toi qui connais. Attends, elle est en train de dire qu'elle se donne aux hommes pour lui mettre la honte. Je peux me coucher, déshabiller, me laisser aller. Je peux les toucher, les embrasser et les caresser. Je peux te montrer que je suis relation toxique. Une femme aussi. Eh oh! Le futur! Comment s'appelait ce morceau produit par Patrick Bruel là? Cette mise en scène par contre. Je peux me coucher, me laisser aller. Je peux les toucher et les embrasser et les caresser. Je peux te montrer que je suis une femme aussi. Attendez, pourquoi j'ai pas d'alerte quand... Attendez, j'ai un bug parce que normalement quand vous offrez des subs, il devrait y avoir une alerte. Et la Ladila vient d'offrir un alerte à Gros Baiser. Il y a quand même, il y a quelqu'un qui a le pseudo Gros Baiser sur Twitch. Pourquoi c'est pas moi qui l'ai? Je suis dégoûté, j'adorerais streamer sous le nom de Gros Baiser. Je suis dégoûté, les amis. Laissez-moi vous le dire. C'est rare, hein, mais vraiment, je suis pas bien. Hein. Attendez, je vais voir, cadeau d'abonnement. Abonnement offert. Mais je comprends pas, normalement, ça fonctionne. C'est l'heure du rebranding. Je vais aller lui acheter son truc. Ouais, parce que normalement, quand vous offrez un sub, ça fait ça. Mais je comprends pas pourquoi ça fonctionne pas. C'est trop bizarre. Abonnement. Nouvel abonnement. Abonnement offert. Normalement, ça devrait fonctionner, je comprends pas. Non, c'est pas grave. Je sais pas pourquoi ça fonctionne pas. Désolé, c'est pas grave. Bon, c'est pas grave, mais il faudrait que je règle ce problème. C'est la seule alerte qui fonctionne jamais. Coucher, pour faire un underscore Gros Baiser. Je peux les toucher, les embrasser et les caresser. Je peux te montrer que je suis une femme aussi. Une femme aussi. J'ai peur, hein. Heureusement qu'on est en 360p. La flûte de pente de la baise. Miss Mev offre un abonnement à You Need Jesus. Et d'ailleurs, hey, Miss Mev, c'est ton 200e abonnement offert sur cette chaîne. C'est plus beau que les étés sur les plages ensoleillées. Pourquoi ne pas l'avouer? C'est plus beau que les hivers. C'est clair. Quand la neige blanchit la terre. Les femmes, c'est les couleurs de l'automne. Quand les papillons s'envolent, à l'heure où l'amour se donne, c'est les parfums du printemps. Quand renaissent les sentiments. Yo quiero vivir solamente de amor. Solo por amor. Yo quiero vivir solamente de amor. Les femmes, c'est la fureur des liades sur la trahison d'un homme. Mais si un jour elles pardonnent, c'est le retour des cigognes quand elles arrêtent leur vol. Les femmes, c'est la tendresse des louves le jour où elles se découvrent. Mais quand elles feront la guerre, c'est la violence des panthères, la force de la lumière. Je viens. Vivir solamente de amor, solo por amor. Il a raison, les femmes. J'ai pas raison là-dessus. Vivir solamente de amor. Ces êtres solo complexes. Por amor. La prochaine chanson, c'est sur le foot. Un
plutôt louve ou panthère ce soir, les filles? Les femmes, c'est plus beau que la musique, c'est comme un piano. Les paroles gâchent un peu la musique, je suis complètement d'accord sur les Cécile. C'est pas très bien écrit. Les notes bleues des larmes qui coulent sur les joues des femmes. Les femmes, c'est le plus beau des pays, le soleil d'Andalousie. C'est une terre africaine sous les vents qui se déchaînent. C'est la douceur italienne. C'est rien dire. Je quiero vivir solamente di amor. Les terres africaines qui se déchaînent. Solo por amor. Je quiero vivir solamente di amor. Solo por amor. Les femmes, c'est la plus belle des couleurs. C'est le rouge quand elles ont peur. C'est le blanc quand elles se donnent. Le rose quand elle nous pardonne de n'être quoi seulement que des hommes. Ah, elles ont trop pardonné, moi je te le dis. Qu'est-ce que c'est que ça? Je me sens sale. Vous êtes plutôt quelle couleur les femmes dans le chat? Le blanc c'est quand elle se donne. Oui, vous la lisez comme vous voulez cette phrase. Il n'y a pas de souci. C'est ta interprétation. Ah bah il va regarder dans sa boule. Ah bah il a couché avec la gitane. Aïe. Reste encore dans Juan, ne pars pas. Pour elle qui t'a donné son corps déjà, ne pars pas. Il a zouké la belle Andalouse. Que veux-tu que je reste faire? Moi j'ai déjà fini la guerre de l'amour avec elle. Ah oh, c'est beau ça. Chacun regarde... Il a fini la guerre de l'amour avec elle. C'est beau ça, vous trouvez pas? C'est bien dit. C'est bien dit, hein. Ouais, c'est bien dit, je trouve. Ouais, non, c'est bien dit. Bah bof, non, si c'est joli. Pour lui dire qu'il lui a rempli la tranchée, je trouve ça joli, moi j'aime ça. Sa vie, de la façon qu'il choisit. Chacun laisse un peu du pire. Quand l'amour vient de finir, chacun regarde sa chance. Et qui perd son innocence n'a plus le temps de choisir ce poète. Quand l'amour vient de finir. Reste encore dans Juan s'il te plaît. Ne lui donne pas raison de regretter s'il te plaît. Que veux-tu, elles sont toutes les mêmes. C'est pas parce que je leur dis je t'aime que vraiment je les aime. Chacun regarde sa vie de la façon qu'il choisit. Chacun laisse un peu du pire quand l'amour vient de finir. Chacun regarde sa chance et qui perd son innocence. Je sais pas qui est la rousse. N'a plus le temps de choisir quand l'amour vient de finir. Eh oui. Chacun regarde sa vie. Je pense que en fait, ce qui va se passer, c'est qu'elle va se tuer de tristesse, un truc comme ça. Chacun le centre du pire quand l'amour vient de finir. Chacun regarde sa chance et qui perd son innocence. C'est trop bizarre cette scène. Quand l'amour vient de finir, chacun fait couler ses larmes. Pour une photo comme une arme, pour l'empêcher de partir. Quand l'amour vient de finir, c'est la cruelle évidence à qui perd son innocence. Pour un instant de plaisir. Il a vraiment un air d'Orelsan. Quand l'amour vient de finir. En fait, je sais pas si je comprends rien à ce qui se passe ou il se passe juste rien. En fait, ce qui s'est passé, c'est que son... Je sais pas qui c'est le gars avec la mouche, mais il essaye de raisonner Don Juan depuis le début sur sa relation aux femmes. Là, il vient de dégivrer le congélo de la gitane, là, de la belle Andalouse. Et le problème, c'est que visiblement, la belle Andalouse, elle aimerait bien remettre le couvert. Ou alors, en tout cas, rester un peu avec lui. Sauf que lui, il veut plus. Il l'a dit. J'ai déjà fait la guerre de l'amour. Meuf, ça y est. J'ai déjà donné. Du coup, en même temps, bah, comme son pote, là, avec la mouche, est allé voir une autre meuf pour essayer de le raisonner,
qui lui écoutent toujours pas, ils sont tristes, voilà, etc. Tu vois. T'as compris ? Mais c'est son lore. Mais oui, mais je comprends pas pourquoi ils veulent le raisonner. Je comprends pas. Mais c'est son pote ? C'est pas son pote, le gars avec la mouche, c'est qui ? Je sais pas, moi, j'en sais rien, ça me saoule. Ce n'était pas encore elle, la femme de ta vie. Oui, c'est que lui, il veut lui trouver la femme de sa vie, je sais pas pourquoi. Ni les putes, ni les pucelles. Quoi ? Wow ! Le taureau a pris. Comment ça, les putes et les pucelles ? Ça va ? Wow ! Et les larmes dans leurs yeux. Il est fou, lui, quoi ? Le taureau ému. Tant pis pour toutes celles ou ceux qui t'auront cru. Ce n'était pas encore elle. Qu'est-ce que ça peut faire ? Et puis de quoi tu te mêles ? Elle a dû me plaire. Ça me pour choque. Un moment de plaisir, un instant seulement. Je ne veux pas d'avenir, je reste un amant. L'amour, quand il vient, on ne l'attend pas. Mais il est là, c'est une histoire entre elle et toi. L'amour, quand il vient, il te délivre. Il fait de toi comme un autre homme que tu n'es pas. Tu verras qu'un jour ou l'autre, tu les paieras cher. Ça me choque. Les plus terribles de tes fautes, de sang ou de chair. Quand l'amour arrivera au lieu d'être beau, il ne sera fait pour toi que de peine et sanglots. L'amour, qu'est-ce que ça veut dire ? Il n'existe pas. Qu'est-ce que tu dis, Anna ? Pas la peine de le décrire. Il ressemble plus à son père que celui-ci, j'espère. Je saurais déjà s'il respirait quelque part. Alors oui, merci, merci, merci. Merci à Znaz pour l'abonnement offert à Macho Macho Man. Ça, c'est très, très drôle. Pour ceux qui lisent pas, sachez que ce valet est un personnage marivaudesque. En gros, il dit les termes alors que c'est un serviteur. Ok. D'accord, ok. Je serai là-bas, de ce côté du miroir que l'on ne voit pas. La reconnais-tu pas ? C'est la statue du commandeur. T'as mis encore cette statue. Qui a perdu la vie parce qu'il n'a pas eu assez peur. C'est la statue d'un homme mort pour avoir provoqué le sort et avoir voulu un instant croiser ton épée, Don Juan. Fais attention, n'approche pas. Tu es encore là, je savais que tu reviendrais. Alors raconte-moi, comment c'est dans l'au-delà. Est-ce qu'il y en a beaucoup d'autres, ou est-ce qu'ils n'ont trouvé que moi pour leur faire expier leurs fautes. C'est la meilleure des JO. Je me pardonne. Pourquoi le commandant est en bisexuel Lightning ? Ça suffira. Ah non, mais je me dis vraiment, je suis fasciné en fait. Il va traverser la scène. Tu blasphèmes. Tu blasphèmes encore. Ah merde. Et toujours. Ah bah oui, c'est l'histoire de Don Juan, bah oui. Tu ne sais pas ce qui t'attend. Ta punition sera
l'amour. C'est bien, non, du coup? L'amour, Don Juan. C'est pas bien? C'est dit mal, mais je sais pas, non, ça va? Tailler les visages dans la pierre pour les faire vivre de mes mains. Ah, c'est le métier que j'aime faire. Ce qu'il était de la nuit au matin. Ah, il lui a mis une belle donzelle. Aïe, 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 bah là, ça a commencé à être compliqué. Dans les yeux des statues de pierre. Donner le souffle, le désir, une envie. Bon, le mec ressemble vraiment à Orelsan, c'est un peu une dinguerie quand même. Hein. Être enfin pour aimer. Par contre, pourquoi elle est habillée en tenue de bouchère? Une envie de renaître enfin. Pour... Bon. Non, vous savez, c'est les gens... Comment ça s'appelle déjà? Il y a des restaurants là qui servent que de la viande, là. Les trucs gueuletons, là. Ah, les sculptrices, pardon, excusez-moi. Mais bon, elle était serveuse de chez Gueuleton. Bon. Celle que je sculpte le sait bien. Je sens déjà comme un sourire. Et l'ombre d'un étrange dessin. Parle-moi, statue de pierre, statue de bois. Laisse-moi lire dans tes yeux noirs les souvenirs de ton histoire. Celle qui en paye la mêle. Le mec du début, ok. Oui, je t'entends. Mais qui est ton Juan? Parle-moi, statue de pierre. Qu'est-ce que c'est comme je vais vous laisser, j'espère que Roelsan va conclure avec la dame. Si la vérité, mes frères, je t'entends. Elle bosse à Big Fernand. Oui, je t'entends. Mais qui est ton Juan? Ouais, c'est marrant. Je crois qu'il est en train de tomber croque-love de la dame. Mais qui est ton Juan? Parle-moi, statue de pierre, statue de bois. Qui est cet homme si terrible qu'il pourrait cracher sur la Bible et renier ses commandements? Mais qui est ton Juan? Il choque barre, Don Juan. Qui est ton Juan? Don Juan. Aïe, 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 aïe. Miss Mev qui dit dans la pièce de Molière, la statue mange même avec Don Juan. Alors oui, c'est vrai que doucement la culture, Miss Mev. On en a déjà eu beaucoup tout à l'heure. Levez le pied si vous voulez mettre des messages qui sont dans le but de nous culturer. Faites attention les amis, pas trop sur cette chaîne. Je me croyais plus fort, je me croyais de ceux qui ne pleurent jamais. Je m'écoutais d'abord, ce que disaient les autres n'avait pas d'intérêt. Ah bah ouais. Si je n'ai pas compris à son premier sourire, c'est que j'ai pas appris. C'est quoi qui baisse, merci. Toute la différence entre amour et plaisir et désir et envie. Je me croyais trop grand, je me croyais de ceux à qui tout réussit. Dans les yeux d'une enfant, je me suis enfin vu aussi laid que petit. Dans les yeux d'une femme, j'ai senti le tonnerre d'un million de tambours qui frappaient dans mon âme et mon cœur s'est ouvert au plaisir de l'amour. Aimer, c'est plus fort que l'envie de vivre. Oh, c'est nul. Pardon. Plus fort que l'envie d'être libre. Les paroles, c'est vraiment pas plus top. Plus fort hein. Que l'alcool qui m'enivre. Aimer,
Arrête, il a pas tort. Dis bien. C'est le prisonnier qu'on délivre. Ouais, bien plus, on a eu aimé, c'est ce qu'il y a de plus beau. Les paroles sont tartes, c'est la bonne expression. Il va pas parler encore par contre, oui, ça. C'est plus fort que l'envie de vivre. Je ne l'aurais jamais cru, celui qui m'aurait dit. On a un petit problème dans ces scènes trop claires. Alors, les maquillages, en fait, un peu exagérés, c'est que tu sais, c'est pour que de loin, on voit bien les expressions. Et on en a beaucoup parlé dans les comédies musicales, c'est le problème des captations qui filment de près. Normalement, c'est vraiment du pur théâtre, quoi. Comme quand on surmaquille. Enfin, au théâtre, ça se fait aussi de surmaquiller les gens pour qu'on voit de loin toutes les expressions, etc. C'est vrai que filmer de près, c'est un peu ridicule. Vraiment. C'est pour ça que je parle. En fait, c'est pour ça que je me moque un peu jamais, du coup, maintenant, des maquillages, parce que j'ai bien compris que, bah, en fait, ça sert à rien, quoi. C'est. Que je donnerai ma vie pour l'entendre. Ça se régale par ici. Ça baisse beaucoup, surtout. Que je vendrai mon âme à celui qui la veut. Que j'accepterai tout. Pour les yeux d'une femme, je serais même heureux de me mettre à genoux et m'aimer. Ouais, mais ça, Biro. C'est plus fort que l'envie. C'est une question d'écriture. Tout est un peu tarte, effectivement, dans les comédies musicales, mais là, j'avoue que. Plus fort que l'envie d'être libre. Plus fort que l'alcool qui m'enivre. Aimer. Il veut devenir la chaise sur laquelle elle s'assoit. Voilà, ça c'est des belles paroles. C'est la force de vouloir te suivre. C'est plus fort que l'envie de vivre. Et je l'aime fort, je l'aime trop. Oh, je l'aime, j'ai son nom gravé sur ma peau. Je l'aime, je l'aime, aimer. C'est plus fort que l'envie de vivre. Putain, le tape-cul là. Plus fort que l'envie d'être libre. Le tape-cul géant. Plus fort que l'alcool. Salut Clopin. C'est le prisonnier qu'on délivre. C'est la force de vouloir te suivre. C'est plus fort que l'envie de vivre. Qu'il ne lui a pas parlé, ouais. Je profite de l'absence de guitare, mais ça reste blalon. Ah merde! Salut Miss Mel, bon courage. Arrêtez de fuir! J'ai envie de briser mes chaînes. Oh non, pas un nouveau perso! De soldats, sous les vents froids d'une morne pleine. Combien de nous sont morts déjà? Quand tous nos chants ne sont que prières. Oui, Timothée Chalamet. Je vais faire Bob Dylan. Et que nos jeux sont des combats. Quand de nos vies on sème la terre. Qui sait ce qui l'y poussera? Je n'écris pas une lettre d'amour. Je n'écris pas mes mots sur du velours. C'est du sang des soldats l'encre que tu liras. Je n'écris pas combien je t'aime encore. Et tous mes pleurs la nuit quand je m'endors. C'est des larmes de moi l'encre que tu liras. Quand j'ai envie de tout foutre en l'air, de me sauver pour courir vers toi, je me souviens du cri. Laissez-moi deviner, de un visage méchant, une ambiance rouge, ce reste méchant. Combien d'entre eux sont morts déjà? Je n'ai
n'écris pas une lettre d'amour. Je n'écris pas mes mots sur du velours, c'est du sang des soldats. C'est le fiancé de la Thaïs de Pierre. Ah merde! Je n'écris pas combien je t'aime encore. Et tous mes pleurs la nuit quand je m'endors, c'est des larmes de moi, l'encre que tu liras. Ce soir j'essaie une autre prière. Ah c'est coup dur là quand même. Pas à genoux, mais couché par terre. Je ne sais pas pourquoi je t'ai. Merci pour le lore, oui c'est bien. Latitudi, t'as raison de dresser. Merci. Sur ma chemise, je crois. Je n'écris pas une lettre d'amour. Je n'écris pas mes mots sur du velours. C'est du sang des soldats, l'encre que tu liras. Je n'écris pas combien je t'aime encore. Et tous mes pleurs la nuit quand je m'endors, c'est des larmes de moi, l'encre que tu liras. En fait, par contre, alors il y a un truc dont on n'a pas discuté, c'est la mise en scène. Spectacle, costume, tout ça. Ça a l'air pas mal fait. Bon, pour les packs, c'est pas très bien filmé, par contre. Je pense que ça rend pas hommage au travail. Il y a un beau travail de costume. Combien je t'aime encore. Et tous mes pleurs la nuit quand je m'endors. Mais vraiment, le problème, c'est que toutes les chansons se ressemblent, c'est ce que j'allais dire. C'est le plus gros souci pour moi. L'encre que tu liras. Ah, je pense que c'est fin du premier acte et début du deuxième acte. Acte 2. Bon, comme j'ai fait une pause en début de stream, machin, tout ça, ce que je propose que on enchaîne direct. Il reste une heure en plus, donc on y va. Ouais, c'est pas très bien filmé. La réalisation ne rend pas hommage peut-être à, parce que la mise en scène a l'air jolie et tout. Se lève avec un nouveau jour. Du coup, on était censé comprendre que c'était son mari juste avec cette chanson. Oui. Se réveille au son de l'amour. C'est vie, la ville de violence et de vie. C'est vie, aujourd'hui retrouve son fils. Les amoureux de Séville, ils sont si beaux quand on les voit. Quand ils marchent dans la ville, c'est le feu, les férias. Les amoureux de Séville, Don Juan et Maria. Séville, ton ciel est devenu plus bleu. Séville, depuis qu'un homme est amoureux. Séville, montre la fierté de ta peau. Séville, cambre le nom d'être héros. Quoi, il y a Robin derrière. Les amoureux de Séville, ils sont si beaux quand on les voit. Quand ils marchent dans la ville, c'est le feu, les férias. Les amoureux de Séville, Don Juan et Maria. Les amoureux de Séville. Ah, du coup, ils sont vraiment les amoureux de Séville, quoi. Il y en a un qui va pas être content en venant de la guerre. Hein. Les amoureux de Séville, Don Juan et Maria. J'adore. Quand on part à la chasse, on perd sa place. Quelle horreur.
alors que les deux sont mariés de chaque côté, n'importe quoi. Que fait l'administration espagnole, j'ai envie de vous dire. Dans la légende du roi Arthur, oui. On devrait faire une prédiction sur le nombre de modulations à ton supérieur. J'arrête pas de le dire, mais il faut vraiment un jour qu'on fasse un putain de bingo sur les comédies musicales. Sur les trucs qui reviennent à toutes les comédies musicales. Ce serait tellement drôle. Non, Rénésio, c'est que tu dis bonsoir 2003, Don Juan, je suis passé tellement à côté de cette comédie musicale où ça a été un flop à l'époque. En fait, c'est que c'était une comédie musicale québécois, c'est ça, c'est ce qu'on a dit. Et le problème, c'est qu'elle a fait un passage en France rapide. Donc, c'est un peu pour ça, je pense qu'en France, on la connaît moins. L'amour comme un cadeau. Ziggy, oui, carrément. Après avoir touché ce qu'il y a de plus haut, pour lui, j'ai changé. Changé. Après avoir touché le satin de sa peau. Après avoir scié le dernier des barreaux, pour elle j'ai changé. Changé pour que l'amour arrive. Changé pour que la passion nous délivre. J'espère que vos peaux sont sorties. Pour qu'un jour notre histoire soit écrite dans les livres. Changé. J'ai changé. Changer pour que l'amour s'étende. Apparemment, faut être heureux pour lui. Hein. Des forêts de Shanghai à l'Irlande. Ça me dit un truc, ça. Pour qu'il n'y ait que l'amour. Des forêts de Shanghai à l'Irlande, ça. Changer. Ça me dit vraiment un truc, premier degré. Changer pour pouvoir dire un jour que je l'ai trouvé. Le parfum de l'amour. Mais par contre, on dirait un mashup de 10 chansons de l'époque. Oui, un petit peu aussi en vrai. Pour lui, j'ai changé. Changé. Quand on est devenu le dernier des hommes. Pour s'être cru le roi. C'est ces deux-là qui sont ensemble. Mais bonne question, parce que quelqu'un disait les deux principaux pour sont ensemble aujourd'hui et ont eu des enfants. C'est eux deux là. Changé pour que l'amour. C'est mignon. Bah, tu vois, ils chantent leur amour là. Changer pour ça fait chanson de fin. La passion nous délivre. Pour qu'un jour notre histoire soit écrite dans les livres. Changer pour que l'amour s'étende. Des forêts de Shanghai à l'Irlande. Pour qu'il n'y ait que l'amour. Ah oui, sa femme a été complètement évincée de l'équation là. On pourrait s'arrêter après cette chanson. On verrait rien. Que l'amour arrive. Changez pour.
Les Enfoirés de Séville. Ça fait très Les Enfoirés. Bah, il paraît que c'est la chanson phare du spectacle que tu as fait à Biro. Je ne la connaissais pas. C'est très chanson de comédie musicale de l'époque. Donc, je n'ai plus un fuckboy, il a changé, comme beaucoup. J'ai changé. Je suis fasciné. Le key change, bien sûr. Mais ça fait très chanson de fin, vraiment. Hein. Ok. Il est dans son nouvel arc, hein. Nouvelle era. Qui peut croire tout ce qui sort de la bouche du menteur? Quoi? Qui peut dire, qui peut se repentir de ses erreurs? Elle a pris un coup, fantômette. Hein. Oula, une transition pas évidente. Puisque nous ne sommes que des hommes. Le pingouin. Que des hommes. Les frères Raptou. Qui peut croire. Ça, c'est plus les frères Raptou. Celui qui mélange le bien et le mal. Qui Patrick peut dire. Si ce n'est pas l'enfant d'un animal. Je passe toujours ce moment quand je regarde, bah tu m'étonnes. Celui qui ne sait pas que l'amour se donne. L'amour se donne. Nous, ce ne sera pas nous. Ce ne sera pas nous. Nous, on le veut à genoux. C'est 6 2001. Ouais, ouais, ouais. Sans vous. Nous, ce ne sera pas nous. Les autres, mais pas nous. Nous, on le veut à genoux. Après les larmes qu'il a fait couler. Enfin, il balance qu'il a pas changé. Qu'il n'ira jamais recommencer. Combien de nous dans le texte? Qui pardonne? Je suis fasciné, celui les amis. Qui n'est même pas un homme. Pas un homme. Nous, ce ne sera pas nous. Ce ne sera pas nous. C'est la chanson des ex qui avertissent la meuf que c'est toujours un gros charreau. C'est exactement ça. Qui, nous? Toi? Moi? Non, nous. L'autre? Moi? Moi qui étais déjà promise et qui n'ai jamais fait d'erreur. Bah oui. Quel est cet étrange mépris qu'un autre homme a mis dans mon cœur. Quel est cet étrange désir d'avoir son visage sous mes mains, de le toucher, de le tenir, de lier son destin au mien. Je pense à lui, je pense à lui. Aïe. Tous les mots qu'il me raconte. Non, non, il n'y a pas de cas, je crois. Pourquoi devrais-je en avoir honte, même si j'ai peur de ce qu'il dit? Je pense à lui. Ça s'appelle les hormones, vous inquiétez pas, madame. Je ne me doutais pas qu'un jour. Aïe, aïe, aïe. Même si pourtant je l'attendais. Il t'a stigmatisé, c'est joli ça. L'amour lui ressemblerait. Je pense à lui,
je pense à lui, à tous les mots qu'il me raconte. Pourquoi de frais j'en ai foi? Vraiment, les amis, la mise en scène est très belle. Pour 2003, les tableaux sont plutôt jolis. Le problème, c'est que vraiment, les paroles depuis le début nous sortent de chaque tableau, malheureusement. Mais franchement, il y a des bonnes idées, il y a des trucs assez graphiques, ça fonctionne bien. Le flamenco, c'est ce qui marche le mieux quand il y a des parties dansées. Mais je trouve que globalement, c'est assez joli, ouais, franchement. Ça a dû faire 45. Merci pour tout. Que j'ai toujours voulu, quand dans mes rêves, il était là. Je pense à lui, je pense à lui. Pourquoi devrais-je en avoir? Les décors sont simples, mais ça fonctionne, c'est ça. Beaucoup de danseurs, ouais. Je trouve que ça t'a fait rêver, petite Potam, en vrai, parce que c'est assez joli. Hein. Je vis chacune de nos secondes comme un cadeau, même si j'ai peur de ce qu'il dit. Elle est amoureuse, Coq Love, encore une fois. Je pense à lui. Malheureusement, on ne pourra pas s'en dépatouiller. Je pense à lui. Aïe, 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 aïe. Les problèmes. Les problèmes. Les commentaires en mode sportif. Aïe, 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 elle arrive bien sûr sur le côté. Oui, il est tout ce que je veux. Ah merde. Tout ce qu'il y a en moi. C'est l'adversaire qui arrive sur le terrain. Qui se porte comme un vœu. Et qui est prêt à en découdre. Comme une profession de foi. S'il n'y avait pas de Dieu, c'est lui qui serait ma croix. Oui, Joex, rendez-vous samedi soir à 20h sur cette même chaîne. Il a mis dans mon regard la lumière qu'il n'y avait pas. Il est devenu mon art et mon artiste à la fois. Aïe, aïe, aïe. Je ne pourrai plus avoir aucun autre homme dans mes bras. Aucun autre homme dans mes bras. Quand on est deux à aimer, le même homme, la même année, le même jour, la même seconde. Quand on est deux à aimer, comme s'il était le dernier, comme s'il était seul au monde. Lui, quand il l'a posé sur moi, et son regard et ses doigts, avait-il compris déjà que c'était la première fois que je sentais sur mon corps le diable que je veux encore? Oui, je savais qu'il arriverait comme le jour après la nuit, comme ce rêve que l'on fait et que jamais on oublie. Je savais qu'il serait fasciné, les amis. Là quand j'aurais besoin de lui, quand j'aurais besoin de lui, quand on est deux à aimer. Bon, c'est le moment un peu plus down de cette comédie musicale, on va se mentir. Hein. De passer un supplément, ça fait plaisir. En vrai, ça va. C'est pas horrible. C'est pas la pire qu'on ait regardée pour le moment. Enfin, je veux pas faire un bilan à un peu plus de mi-parcours, mais. Bah, en fait, c'est que dès qu'on sort de la. Je me permets de couper très rapidement parce qu'on a le. En fait, tu dis. Mimolet Fresh, tu dis en fait, sans les guitares, c'est pas terrible. En fait, je trouve que bah, dès que tu sors de la. Particularité que c'était offerte et la singularité que c'était offerte cette comédie musicale, c'est-à-dire les parties flamenco, bah en fait ça devient des chansons très classiques de 2003 quoi. Et là faut être excellent sur ce terrain, ce que n'est pas cette comédie musicale. Elle est pas horrible, mais elle est pas excellente.
En revanche, je comprends que les gens soient devenus des stars. Parce que ça chante bien, par contre. Ça, c'est un truc qu'on n'a pas dit non plus. Ils sont vraiment dans le range des voix excellentes des comédies musicales de l'époque. Donc, je comprends que chacun soit devenu des stars au Québec, tu vois. Au Québec ou au Canada, globalement ? Parce que, précisément, les amis. Fuck boy, la comédie musicale. Québec, plutôt, ok. Mais ça m'étonne pas. Puis bon, l'histoire de Don Juan, ça reste un truc mythique, universel. Espèce d'histoire fascinante, un peu interdite. Toi qui reviens comme un soldat, fier de tes médailles, tes combats. Attends, il est revenu, il n'est pas été voir sa promise. Toi qui reviens comme un héros, c'est du ce qu'elle a fait sans toi. Il est pas au courant ? Celle que tu aimes ne t'attend pas. Elle va poucave déjà, mais. Et lui, il a. Attends. Toi, le gars revient de la guerre, la première chose qu'il fait, c'est. Attends, stop. Il revient de la guerre, le frérot ? La première. Ah, il est sur le quai de la gare ? Parce que. Il revient, la première chose qu'il prend, c'est une lichette. Il court pas voir sa promise. Dans les beaux yeux de Maria. C'est avec un autre qu'elle danse. Et elle dansera bien, crois-moi. Chaise de qualité pour la guerre. Son ça a changé la SNCF. Était à moi. Venge-nous, venge-toi. Le prix de la trahison passe par là. Venge-toi. On essaie de se venger ça. Venge-nous. C'est pas le salon grand voyageur. Fais ça pour toi. Fais ça pour nous. Il n'y avait pas de guerre à l'époque, oh, tu sais, on serait pas un anachronisme près. Hein. Moi qui reviens de la guerre, je n'y ai pas vu de vipère. Ah, merde. Ayant un venin si violent pour me faire tellement mal, tellement. Ah, bah oui, allez. Moi qui reviens de l'enfer. Il va pas être bien, frérot, là. Lucas, monsieur. Je n'y ai pas vu de panthère. Aux griffes et aux crocs si tranchants pour me faire tellement mal, tellement. Datesque, écoute-lui. Toi qui reviens comme un soldat, fier de tes médailles, tes combats. Ah là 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 là. Sais-tu qu'ils ont sali ton nom? Et ton honneur à la fois. Venge-toi. Il était aux zoo à la guerre, ça qui ici beaucoup d'animaux. Venge-moi. Mais à sa place, je réagirais pareil en fait. La souffrance est une histoire pour nous. La souffrance est une histoire. J'écris ton nom, salut, petit poivre vert. Putain, Timothée Chalamet, il est un PLS. On ne sait plus. Ce qu'il faut faire après tout, se venger ou laisser faire la vie. Oublier, pleurer seul, tant pis. Je regardais plus au moment, j'ai cru qu'il y avait Garou, qu'il y avait Pop. C'est le dilemme. Faut-il punir ce qu'on aime? Très belle voix grave. Non mais les voix sont exceptionnelles, il y a un ardien. Très belle voix. Ça chante extrêmement bien. Et c'est dommage parce qu'on leur fait vraiment chanter des trucs pas ouf. Mais lui, il a une voix de fou, hein. Toi, oh, mon tendre amour. C'est le moment un peu chiant de la comédie musicale, on va pas se mentir. Hein. Ma seule enchaînement de plusieurs balades. Rester sur terre, la douce prison. Où je peux me plaire. Ah, c'est bien de dire qu'une toi, une relation c'est une douce prison, amour, c'est bien. Mon seul univers, le temps qui court ne peut rien défaire. Je veux toujours. Orelsan est content, ça fait plaisir. Être ta prisonnière. Ouais, c'est marrant. Seulement l'amour pour qu'il guide nos pas. Seulement l'amour pour le temps qu'il voudra. Je peux
reste avec moi. Même l'enfer ne me brûlera pas. Toi, ma raison d'être, je préférais quand il baisait. Mon envie de la conclusion. Pour apprendre à t'aimer. Plus de flamenco, je préférais. Il me reste, je veux te le donner. Toi, ma raison de vivre, de tout abandonner. Mon envie de te suivre, pour apprendre à t'aimer. Tout le temps qu'il me reste, je veux te le donner. Seulement l'amour, pour qu'il guide nos pas. Seulement l'amour, pour le temps qu'il voudra. Je peux tout faire si tu restes. En fait, musicalement, ça se traduit sur l'ambiance, effectivement. L'amour, c'est la une balade. La baisse, c'est flamenco. En vrai, musicalement, ça peut s'expliquer. Jusqu'au bout de nos nuits, qu'il nous emmène pour ne pas qu'on oublie. C'est juste que, bon. Que par amour, on donnerait nos vies. Pardon à ceux qui n'auraient pas compris. Seulement l'amour, pour qu'il y ait de nos pas. Seulement l'amour, pour le temps qu'il voudra. Je peux tout faire si tu restes avec moi. Ouais, ou alors oui, un bon tango, c'est vrai, t'as raison Alex. Un bon tango, ça aurait collé, hein. Seulement l'amour. Aïe aïe aïe. Timothée Chalamet versus Orelsan. Regarde-t-il la seule femme que je regarde moi? Dis-moi pourquoi. Bah parce qu'il la baise. Maria. Ah. Pourquoi n'a-t-il pas ce qu'il veut? Pourquoi te prendre toi? Toi, Maria. Je le tuerai pour ça. Je le tuerai, crois-moi. Je n'ai plus rien à perdre. C'est un épisode des Les Garçons. Si toi tu n'es pas là, je le tuerai pour ça. Bon. Je le tuerai 100 fois s'il me fallait. C'est pourquoi te pour faire, mec, allez hop. On est jeunes ici. Pourquoi je ne voulais rien d'autre que de vivre avec toi? Moi je me fous des autres. Maria. Pourquoi j'ai jamais fait de mal à personne, Maria? Si quelqu'un me pardonne, je veux que ce soit toi. Je le tuerai pour ça. Je le tuerai, crois-moi. Il n'y avait qu'une femme, et c'était toi, Maria. Je le tuerai, tu vois. Je le tuerai 100 fois. Le pire, c'est qu'on a rien à faire, Maria. Oui. Je l'ai perdu déjà. Oui, il a des airs de Daniel Lavoie jeune dans son visage. C'est vrai, t'as raison. Merci, ça. C'est un homme à genoux qui vient de s'oublier. J'accepte tout. Moi aussi, quand je suis en colère, il y a du flamenco derrière. Je le tuerai pour ça. Je le tuerai, crois-moi. Je n'ai plus rien à perdre. Si toi tu n'es pas là, je le tuerai pour ça. Je le tuerai 100 fois s'il me fallait tout perdre. Maria, je le tuerai pour ça. Je le tuerai, crois-moi. Il n'y avait qu'une femme. Et c'était toi, Maria. Je le tuerai, tu vois. Même petit, tu comprenais que c'était pas le méchant, lui, le pauvre. Ah, il est pas méchant, en fait, en vrai. Je comprends, hein, le bouille. Ouais, mais Maria, frérot, t'as pas attendu, elle avait envie de... Le retour de la guitare.
C'est ça, la vengeance de la statue, c'est qu'il aime la femme de quelqu'un d'autre et que cette femme l'aime aussi, en fait. D'où la chanson de la femme qui disait « Je ne comprends pas pourquoi je l'aime, mais en fait je l'aime quand j'ai sa main dans mon visage, tout ça. » La statue a jeté un sort pour forcer les deux à s'aimer, sauf que chacun de leur côté, lui était un homme à femme marié, et donc du coup sa vengeance, c'est d'avoir être tombé amoureux d'une femme qui allait se marier et d'un homme qui était à la guerre, quoi. Donc, qui avait tout pour lui pour pouvoir le tuer, je pense. Le stream pour une tournoi analyse, ça devient profond. Oui, mais je pense qu'en plus, évidemment, c'est une traduction finalement de ce qui se passe dans la société entre, bien sûr, les réformistes et les... Pas tout. J'étais allé manger, je croyais avoir tout loupé, mais tu viens de résumer. C'est simple en fait, oui, salut Nara. Non, le soldat et Maria là, ils sont pas mariés. Ouais, mais elle était promise, tu vois. Elle était promise, et quand t'es promise, frérot, faut pas faire n'importe quoi. Il y a des règles à un moment donné, gars. Ouais, gars, il a sûrement été... il a été au manège à bijoux, il avait pris une bague, il lui a offert, il a fait l'effort, le gars. Il a été au manège à bijoux, il lui a pris une bague. Il l'a emmené sûrement chez Pizza Pino. Ça lui a coûté un petit billet. Gars, elle aurait pu attendre quand même. Un petit peu, tu vois. Non, mais... Forcé par les parents et forcé par un fantôme, c'est pas la même. Ah merde! Il se retrouve. Je le tuerai pour ça! Ah merde, donjon, bah ouais, mais donjon, mec. Bah ouais, mais là, ça le fait pas, là. Qu'est-ce que j'ai dans le cœur? Quel est ce sentiment? Comment me bretait? Qui me fait peur? Personne ne m'avait dit qu'amour rime avec jalousie. Qu'est-ce que j'ai dans le cœur? Quel est ce mal étrange, cette douleur? Ça, c'est comme un invisible ennemi. C'est ça sa punition, c'est être jaloux. Qui veut devenir mon ami? Je veux plus qu'on lui parle, je veux plus qu'on la touche, je veux plus les regards. Je ne veux pas savoir qu'un jour sur sa bouche il y avait une histoire. Oh, cette phrase. Je veux plus qu'on lui parle, je veux qu'il n'y ait que moi quand elle se réveille. Oh là là, oh là là. Je ne veux pas savoir qu'il était une fois un... Oh là là, le body count. Notre soleil. Qu'est-ce que j'ai dans le cœur? Non, moi, vous dites mascu, vous dites incel. Moi, j'ai envie de dire un vrai homme, un vrai gars, quoi. Comme on n'en fait plus. Qui me pousse à douter de ce bonheur? Pourquoi faut-il que dans la vie amour rime avec jalousie? Je veux plus qu'on lui parle, je veux plus qu'on la touche, je veux plus les regards. Je ne veux pas savoir qu'un jour sur sa bouche il y avait une histoire. Oh, cette phrase, hein. Je veux plus qu'on lui parle. Sur sa bouche, je veux pas qu'il y ait une histoire. Quand elle se réveille, je ne veux pas savoir qu'il était une fois un autre soleil. Je sors du leurre pour dire vous êtes jaloux, vous? Je veux pas que Raphaël était une fois un autre soleil. Je sais pas ce que je raconte. Arrête de... Ah, frérot, le bar il coûte cher, arrête de taper les trucs fort dessus, gars. C'est pas ton bar. Je veux plus qu'on lui parle, je veux plus qu'on la touche, je veux plus les regards.
Je ne veux pas savoir qu'un jour sur sa bouche il y avait une histoire. C'est bien sur Western. Je veux plus qu'on lui parle. Il est rincé là, faut qu'il aille se coucher. Quand elle se réveille, je ne veux pas savoir qu'il était une fois un autre soleil. Je veux plus qu'on lui parle, je veux plus qu'on la touche, je veux plus les regards. Je ne veux pas savoir qu'un jour sur sa bouche, il y avait une histoire. Je veux plus qu'on lui parle, je veux qu'il n'y ait que moi, qu'il puisse écouter. Quand je lui dirai. Le bar, c'était dans la pièce originale. Tout à fait, dans la pièce originale, ils vont au délirium. Tout à fait. Je suis le seul à vraiment l'aimer. Et le mec il fait oh là là, alors, bienvenue au délirium. On a 18 bières différentes aujourd'hui. Et la bière du moment, c'est une petite bière à la cerise. C'est dans le livre. L'aimer. Il faut PMU, je crois, dans le livre. Aïe aïe aïe. Pour qui te prends-tu, Raphaël? Moi avant le mariage. Pour qui te prends-tu, Raphaël? Pour sortir une arme devant moi. Il faudra le faire en duel, Raphaël. Oui. Demain à l'aube, je serai là. C'est vrai, c'est réel. Si tu crois me faire trembler, tu t'es trompé encore une fois. Et si c'est le prix à payer, Don Juan, demain à l'aube, je serai là. Si tu n'as pas peur, Raphaël, tu me trouves content pour toi. va falloir tirer une des phrases de cette chanson pour faire une commande Raphaël, je vous le dis. Hein. Tu le montreras en duel. Le combat des garous. Raphaël, demain à l'aube, je serai là. Le combat des garous. Mais qu'est-ce qui vous prend tous les deux? C'est parce que je faisais. J'allais dire un truc très vulgaire. Je sais pas, j'étais bien. 20h59, il est trop tôt. Je reconnais pas. Il est trop tôt. S'il a été mon amoureux autrefois, aujourd'hui, je n'aime que toi. Je ne supporterai pas. Oh non. Qu'un jour. On se batte pour moi. Je ne te pardonnerai pas, Don Juan. Ça rime en E, oui. Si tu faisais couler le sang. Ah ben ouais, mais mec, coup de dieu pour si Raphaël. Si tu faisais couler le sang. Ah ouais, Raphaël, il se rend compte que Maria, elle aime Don Juan et pas Raphaël. Aïe, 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 aïe. Coup dur pour Raphaël, effectivement. Salut Lodi, coucou, c'est cringe. Oui, non, c'est horrible. Bienvenue à toi. Pourquoi les hommes aiment-ils se battre? Alors... Madame, c'est une question que je me pose depuis que je suis petit, sachez-le. Voilà, j'ai jamais compris pourquoi les mecs se battaient. Non, mais c'est une très bonne question. C'est une question qu'on s'est globalement tous posée, je crois. Et moi, j'ai jamais compris pourquoi les garçons aimaient bien se taper dessus. Jamais compris. Wow. Et faire de la vie le théâtre. La bagarre. Où l'âne se trouve à la porte. Et c'est toujours elle qui l'emporte. Pourquoi le bruit? Pourquoi le bruit? Pourquoi un jour la mort prend la place de la vie? Pourquoi faut-il que l'on ait peur? Quand on a l'amour dans le cœur.
les sons de nos prières. On les mélodies de la guerre. Pourquoi le bruit? Pourquoi le bruit? Pourquoi un jour la mort prend la place? Mais on sait pas s'ils se causent ou s'ils chantent de leur côté, je suis d'accord. Pourquoi le bruit? Pourquoi le bruit? Moi je pense qu'il va se passer un truc entre eux. Un jour la mort prend la place de la vie. Et qui fallait-il croire? Ou les hommes, ou le Dieu qui nous aime sans le voir? Quand on est malheureux, et laquelle faut-il suivre? Des routes de nos vies, ou celle qui nous délivre, ou celle qui nous punit? Pourquoi le bruit? Pourquoi le bruit? Le monde est beau tant que l'espoir n'est pas fini. Pourquoi le bruit? Pourquoi le bruit? C'est pour le bien que sur la terre pour faire le bruit. On est ici. Moi, quand mes voisins du rez-de-chaussée refont une énième soirée le lundi soir. Pourquoi le bruit? Pourquoi le bruit? Pourquoi un jour la mort prend la place de la vie? Oh putain. Allez, on rentre dans le dernier quart. Quelle est sa chance contre toi? Et son espoir de vivre encore? Tu sais qu'à l'issue du combat, un seul de vous se tiendra droit et que l'autre aura vu sa mort. Tu sais très bien que contre toi, jamais il ne s'en sortira. Laisse-le vivre, je t'en conjure. Ah, donc en plus, il est bon à l'épée. Demain, à l'aube, n'y va pas, et ce sera toi qui vaincras, sans qu'il y ait la moindre blessure. Sais-tu donc à qui tu t'adresses? As-tu oublié qui je suis? Jamais je n'aurai de faiblesse pour celui qui, j'aurai confesse, qu'il voudra me prendre la vie. Jamais je ne laisserai d'insulte impardonné, tu le sais bien, et peu m'importe si demain le monde me traitera de brute, c'est pour mon honneur que je lutte et pour la femme à qui je tiens. Que je culbute. Pardon. Pardon. Oh, Beauf de France. Pardon, je croyais qu'il allait là-dessus, J'étais persuadé qu'il y allait. Pardon, mais je trouvais la rime meilleure. Pardon. C'est pour mon honneur que je lutte et pour la femme à qui je tiens. Je suis déçu. Eh oui, ça réveille. Ça réveille. Elle était mieux. Elle était mieux, ma rime. Elle était mieux, désolé. Ton Juan. N'aura de pitié pour personne. Don Juan, se fout de la chance. Je laisse un haha digne de Nelson des Simpson. Don Juan, ne comprends-tu pas que c'est ta seule chance de salut? La carioca là. Te laisser vivre l'homme qui viendra demain à l'aube devant toi. C'est la carioca. Cette aube tu ne reverras plus. Allez, Don Luis. Si tu le laissais s'en aller, sans le toucher, sans le blesser, tu serais plus grand que le roi. Et tu les verrais s'allumer des lumières de l'éternité dans les beaux yeux de Maria. Jamais je ne laisserai partir celui qui voulait en finir. Il faut qu'il meure demain, crois-moi. Et je les ferai s'allumer les lumières de l'éternité dans les beaux yeux de Maria. Don Juan. Une fois que les personnes ne peuvent pas passer les barreaux des prisons. Personne,
J'ai pas compris en fait. Bah ils veulent se battre pour Maria. Mais tout le monde dit à Don Juan de pas y aller parce que il aura plus d'honneur à ne pas y aller, à ne pas tuer le soldat parce qu'apparemment il a l'ascendant. Qui pourrait bien lui faire comprendre. La vie ne peut pas se prendre. Aïe, aïe, aïe. Personne n'est dead pour moi. Pourquoi la femme qui a poussé le soldat à découvrir la liaison de Maria et Don Juan prie pour que personne ne soit tué, finalement ? C'est ce qu'elle cherchait, non ? Ou ça a dégénéré, elle s'y attendait pas à ça, que je comprends pas. Ça chante bien, hein ? Écoute, il n'y avait pas d'autres femmes dispo dans le cast. Il n'y a que trois femmes à Québec, faut le savoir. Ou alors elle s'en veut. Aïe, aïe, aïe. Elle voulait foutre la... Mais quel serpent oui. L'a mordu ? Pourquoi ce venin dans ses veines ? Est-ce un jour Dieu qui l'a voulu ? Qu'il n'y ait dans son cœur que la haine ? Aïe, aïe, aïe. Est-ce qu'au moins il se rendra compte de toutes les vies qu'il a gâchées ? Être sa femme me fait honte. J'ai honte de toujours l'aimer. Peut-être est-il l'enfant du diable, puisqu'il n'a conçu que le mal, puisqu'il a rendu misérable les dernières lois de la morale. Le résumé de cette comédie musicale. Merci Bois. C'était plus facile à comprendre quand ça parlait de baise. Elle l'aime encore. L'enfant du diable. Bah ouais, bah ouais, bah ouais, bah ouais, bah ouais, bah ouais. Le duel a pas encore eu lieu, pardon. Générique d'Hercule Poirot, mes yeux. La série, bien sûr, banger. Seul, comme en exil, comme un naufragé sur son île. Vous sentez les imos de sax, les amis, là. Changer de camp, c'est des cris de peine.
seul parce qu'on n'a pas su lire entre les lignes, qu'on n'a pas voulu regarder les signes, parce qu'on écoutait sans jamais le croire. Quand l'amour s'en va, c'est toujours trop tard. Seul c'est une nuit qui n'en finit pas, c'est une aile sans lui, c'est un toi sans moi. Seul, comme en équilibre, ce prisonnier parce qu'on est libre. Seul comme une histoire sans son livre. Ça me fait marrer que vous arriviez à trouver toujours une chanson à laquelle elle, elle ressemble à chaque fois. C'est se croire en vie, même quand on est mort. C'est abandonner sa chance à un autre, sans jamais pouvoir oublier sa faute. Seul parce que l'amour a changé de camp, c'est des cris de peine, mais qui les entend. Seul parce qu'on n'a pas su lire entre les lignes, qu'on n'a pas voulu regarder les signes, parce qu'on écoutait sans jamais le croire. Quand l'amour s'en va, c'est toujours trop tard. Seul, c'est une nuit. C'est pas zinzin, ça. Qui n'en finit pas. C'est une aile sans lui. C'est un toi sans moi. Seul qui n'a jamais été seul. Seul, ma place à ceux qui la veulent. Seul comme un condamné devant l'échafaud, comme un innocent devant son bourreau. Seul comme un enfant qui cherche son père. Seul comme le mendiant qui s'endort à terre. Parce qu'on a passé sa vie sans la voir, on se trouve seul devant son miroir. Seul parce qu'on a tout pris, parce qu'on a eu tort, c'est se croire en vie, même quand on est mort. C'est abandonner sa chance à un autre, sans jamais pouvoir oublier sa faute. Seul parce que l'amour a changé de camp, c'est des cris de peine, mais qui les entend. Seul parce qu'on n'a pas su lire entre les lignes, qu'on n'a pas regarder les signes, parce qu'on écoutait sans jamais le croire. Quand l'amour s'en va, c'est toujours trop tard. Seul, c'est une nuit qui n'en finit pas. C'est une aile sans lui, c'est un toi sans moi. C'est pas terrible, ça, hein. Seul comme un condamné devant l'échafaud, comme un innocent devant son bourreau. Seul comme un enfant qui cherche son père, seul comme le mendiant qui s'endort à terre. Parce qu'on a passé sa vie sans la voir, on se trouve seul devant son miroir. Oui, bien sûr, mais c'est ce qu'on disait quand t'arrives juste à... Il y a pire, hein, mais... Je trouve juste que ça... En fait... Attends, on a vu tellement mieux. En fait, je trouve que les paroles... Et ils sont un peu ringardes, en fait, c'est un peu ringard. Quand est-ce qu'ils font la bagarre? Je pense que c'est là, les amis. La bagarre. Ah, les Gerudo dans Zelda. C'est que Félix Grèce, c'est un peu ringard. Ouais. Tristesse. Andalusia. Quando il sol brilla di allegria. E tristesse de mi Andalusia. Ah là, ça va pas se battre toujours pas? C'est un interlude flamenco, quoi. Ah ouais, ça par contre, c'est chiant. J'adore, hein, mais.
Là, t'es un peu en mode, non mais là, faut que ça avance en fait. Là. Tu peux pas nous faire 4 morceaux où ils te disent ah machin, machin, on s'aime plus, on va se battre. Là, il y a un grand morceau, ils chantent tout le monde. La transition, c'est qu'ils doivent se battre là. Ah ouais, non, là, c'est plus possible. C'est hors sujet là. Ah, je veux la bagarre. Quando il sol brilla di allegria, mi tristezza le mie Andalusia. On s'en fout des piel morena, tu ojos brilla, dolorio de tanta tristezza. Quando il sol brilla di allegria, mi tristezza le mie Andalusia. Tus casas blancas. Non mais ça c'est très joli. Je veux juste que là, par rapport au rythme qu'on venait d'avoir, ça le recasse en fait. Là, on attendait la bagarre maintenant, là, tout de suite. Ça, ça aurait dû intervenir un peu plus tôt. Bah, il y a eu 3-4 morceaux très tristes. Il aurait dû être là, ce morceau-là. Pas triste, je trouve. En fait, à chaque fois que tu dis que ça va arriver, ils enchaînent sur la même chose, ouais. Puis les chansons sont longues, se répètent beaucoup. Ça étire sur le temps, effectivement, on sent bien. Du coup, en fait, c'est, je trouve que... Parce que vous dites, oui, c'est une histoire qui tient sur 15-20 minutes, en vrai. Il y a beaucoup de comédies musicales comme ça, mais il y a des comédies musicales qui arrivent par la qualité de l'intégralité des choses, chorégraphie, musique, paroles, prestations, mise en scène, arrivent à nous faire oublier ça, en fait. Que, ah oui, bah oui, cette histoire, en vrai, si on n'avait pas étendu les plots sur 2-3 chansons, bah en fait, oui, ça dure 15-20 minutes en vrai. Mais la plupart des comédies musicales arrivent à nous faire oublier ça, mais pas celle-là. C'est là où cette comédie musicale est un peu ratée. Allez, la bagarre! Se castagne. J'avais juré de te tuer, mais maintenant que tu es là, ah, il va se débiner devant moi. Je mis sur le shoulder. Je ne sais pas. N'aie pas peur et sors ton épée. Ah. Et dans mon cœur enfonce là. Ça va se castagnette. Bravo, B-boy. Je suis là. Tu es à l'autre pour deux hommes. Oh, la musique est pas terrible de la bagarre. Ça commençait bien, elle est pas terrible. J'avais juré de te tuer. Ah, j'aime bien avec les trompettes, machin. Tu sais si tu l'as mérité de payer tes péchés. As-tu donc perdu ton courage? Faut-il me cacher le visage pour oser me frapper? Tu es la lance pour deux hommes qui prendra la vie de l'autre. L'instru qui sonne un peu pop là. Sur les passages duels. Tu es l'envie avant que le sang.
Pourquoi? Mais pourquoi? Mais il est con! Bah, il lâche son épée, évidemment, Clout, il arrive pour le tuer! Bah, il est con! Dead par overdose de modulation. Le gars lâchait son âme pour. Bah. Chorégraphie très sympa, oui, par contre, ouais. Son ego l'a tué, mais quel loser! Loser! On peut la revoir, te dire son épée? Écoute, on l'a pas beaucoup vue dans la comédie musicale, hein, je pense. Je meurs d'amour. Je meurs d'amour. Est-ce que quelqu'un m'entend? Est-ce que quelqu'un comprend? Je suis là. Je meurs tout seul. Viens vers la lumière, Don Juan. Viens. Personne autour. Ne t'inquiète pas. Viens. C'est de moi que je fais. Max de femmes t'attend. Viens. Je meurs d'amour. Non, t'inquiète, frérot, tout va bien. Mourir pour elle. Ah, ouais, ça c'est con par contre. Comme une offense. Mais pourquoi t'as lâché l'épée aussi? Dernier duel entre vertu et décadence. La rime était jolie, mais. Mourir arrête. Tout seul. Meurs, rejoins-moi. Personne autour. C'est long. C'est de moi que je fais le deuil. Je meurs d'amour. Ah merde, merde. Je ne pouvais plus. T'en fais beaucoup, frérot. Regardez. Ah bien. Sans avoir envie de crier. Bye bye. Personne ne pourra jamais effacer tout ce que j'ai fait. Faut partir maintenant. Le mal était pour moi un jeu. J'ai d'autres morts qui m'attendent, monsieur. Moi qui ne croyais pas en Dieu. Pardon. J'ai des enfants qui m'attendent aussi à la maison. Je meurs d'amour. Je meurs d'amour. Est-ce que quelqu'un m'entend? Même pour un instant. Mourir tout seul, c'est payer pour. Ouais, tout seul, bon. Celui que les femmes veulent. Un peu vexant, mais ok, je suis là, moi. Je meurs d'amour. On a compris. Mourir pour elle, comme une offense. Dernier duel entre vertu et décadence. Mourir tout seul, c'est payer pour être celui que les femmes veulent. Je meurs d'amour. Mourir pour vivre au fond des cœurs. Comme le prisonnier. Il tient bien les notes pour un gars qui a pris un coup d'épée dans le thorax, c'est ça. Son heure, mourir heureux. On avait largement le temps d'appeler les urgences. Ouais, là, vraiment, tes potes, ils abusent. Avoir le droit de faire un vœu. Mourir d'amour. Ouais. Le mal. Drama Queen un peu, quoi. C'est pas grave. Pour moi, je... T'inquiète, frérot, tout va bien se passer. Moi qui ne croyais pas. Pas en Dieu. Ah bah. Alors il y en a un, mais c'est pas lui qu'on va voir. Pardon, mon Dieu. Ah, mais non, c'est pas de sa faute. Je meurs. Bon, j'en parlerai au patron, mais. Ah bah, il est dead, le boug. Ah, c'est histoire de donjon, hein. T'as d'être ça, chacal, bravo. Ciao. Est-ce que c'est bon pour vous? Oh, le enfin de Elisa est fou. Aïe, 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 aïe. Conclusion, baiser mais ne tombez pas amoureux. Belle morale. Je n'en veux à personne. Il a vécu sa vie. Et que Dieu lui pardonne la mort qu'il a choisie. Je ne dois à personne toutes mes larmes de sang. Même s'il était un homme,
il était mon enfant. Bah vous l'avez prévenu aussi, il est con, le gars. Je garderai de lui son sourire et ses yeux, son envie d'être libre et se brûler en jeu. Je garderai de lui une seule nuit d'amour qui brûlera mon corps et ma peau pour toujours. Elle pleure vraiment. Ça, ça joue bien, ça joue bien, ça chante bien. Parfois perdu tous ses repères pour trouver des raisons de déchirer sa vie. Tout le monde le pleure alors que c'était un vrai goujaoui. Je ne lui en veux plus, un peu tard aujourd'hui. Personne ne l'a compris, mais si je l'ai choisi. Contre le monde entier, c'est que j'ai vu. Ce qu'il avait caché tout au fond de son cœur. Un peu comme les gens qui pleuraient Alain Delon, quoi. Cette envie d'arrêter d'aimer dans la douleur. Il respire le mort, j'ai vu. Ton joint est mort, mais pas pour moi. Ah oui, clairement, oui. Oui, il respire le. Il respire le mort, là. Il est pas mort, hein. Qu'il sera toujours là. Ton joint. Non, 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 il est là! Et tout s'en va! Non, mais lui tournez pas le dos! Il va bien! Y'a pas un médecin dans la salle? Aïe, aïe, aïe! Bon, l'entrée, il va au secours! Ah, le dé, putain, ça me fait chier pour lui! Peut-être qu'on n'avait pas le droit de le juger. Ouais, quand même, hein. Il n'est pas mort, c'est une escroquerie aux assurances. C'est une mise en scène. Ah oui, il faut exprès de pas voir qu'il n'est pas mort. Ah, il est mort, qu'est-ce qu'on est triste. Oh putain. Dernière chanson, je suppose. Mais il est vivant, Don Juan. C'est quoi cet arnaque? Il est là. Ça y est, il est plus mort. Il a reçu les sous des assurances, c'est bon. Ouais, ouais, ouais. Une comédie musicale avec malheureusement quelques qualités, des très beaux costumes, une mise en scène assez jolie, moderne pour l'époque, j'entends. Les chanteurs et les chanteuses étaient excellents, excellentes, ça chantait très bien. Mais par contre, trop de défauts, et le plus gros défaut, évidemment,
des musiques un peu ringardes, mais c'est un peu le problème d'avoir Félix Gray à l'écriture, hein. C'est Didier Barlow bolivien, Félix Gray, des gens qui écrivaient des tubes déjà pas très modernes dans les années 80, donc t'imagines bien qu'en 2003... Voilà, pas ouf. C'est dommage parce que je pense qu'avec une écriture un peu plus moderne, ça aurait pu mieux passer, sincèrement. L'apparition de Chico, géniale. Surtout la première qu'on a eue, où il était vraiment tout seul dans la première partie, dans l'acte 1. Magnifique, très bonne idée. En fait, ils ont pas assez joué le côté flamenco et le côté musique espagnole, je trouve. L'acte 1 était meilleur que l'acte 2. L'acte 2, il y avait des longs passages, trop longs. Malheureusement, une comédie musicale qui est pas dans le haut du panier de ce qu'on a vu, clairement. Mais pas en bas, quoi. Putain, mais Pascal N qui est remercié à chaque fois, ça me termine, quoi. C'est ça, il y avait un potentiel, mais beaucoup trop classique et random. Ils ont pas réussi à trouver une singularité, ou en tout cas à l'exploiter. C'est dommage. C'est un peu dommage, sincèrement. C'est bizarre de finir par « Il est justement, il n'y a pas de conclusion, pas de morale », trop bizarre, parce que c'est comme ça que finit Don Juan. Faudrait que je fasse un classement tier list, ouais, j'en ai déjà parlé. Faudrait que je fasse un live où je remate rapidement les reacts et que... Ah, la fin... Je trouve qu'ils n'ont pas réussi à adapter l'histoire en deux heures de comédie musicale intéressante. Il y avait beaucoup de vide, puis de répétitions inutiles, ou alors d'autres choses qui méritaient plus de développement. Complètement d'accord avec toi. Il y avait des grandes parties qui allaient trop vite. Je trouve que c'est dommage, quoi. Changer pour que l'amour arrive. L'enfer, ils reprennent le pire morceau de la... Changer pour que la passion nous délivre. Allez, avec nous, personne ne connaît. Pour qu'un jour notre histoire... Bah, typiquement, cette chanson, elle est très comédie musicale. Changer, de l'époque, en fait. Changer pour que l'amour s'éteint. Et c'est dommage, en vrai. C'est con d'avoir Chico et des super musiciens de flamenco pour que la chanson phare ce soit celle-là. Pour qu'il n'y ait que l'amour quand il faudra se rendre. Changer. Changer pour que l'amour explose en millions de pétales de rose. Pour qu'il n'y ait plus jamais. Ouais, c'est une chanson clash complètement avec toutes les autres, du coup, ouais. Tu sens que c'est la chanson qui était faite pour être un tube de comédie musicale, tu vois ce que je veux dire? Tout s'ensemble avec des géraniums. Et donc ça a été un énorme carton, notamment au Québec, cette comédie musicale, hein, effectivement, et qui s'est très bien exportée donc au Japon, et qui est revenue en 2012, etc., et même revenue là en 2024 pour les 20 ans. Alors je sais pas si le cast originel est revenu ou une petite partie, mais en tout cas ça a bien fonctionné. Mais ça m'étonne pas, hein, c'est des spectacles en mode, genre nous en France on a eu 10 commandements, eux ils ont eu ça, tu vois. Voilà.
Non, mais intéressant, intéressant, très intéressant. Pourquoi succès à l'étranger ? Parce que je pense que déjà, genre au Japon, ils sont friands de comédie musicale. Et je pense que, sincèrement, c'est pas, elle est pas. Genre, si je devais donner une note sur 10, je lui mettrais 7, grand maximum. Mais parce qu'on a vu beaucoup de 8, de 9 et de 10, tu vois. C'est, elle est pas super, mais elle est pas horrible non plus, tu vois. C'était pas un mauvais moment. C'est juste que c'était un peu long, voilà. C'est juste qu'en fait, ils arrivent pas à nous faire oublier. J'ai le douche pizza, tu dis, il y a 40 minutes en trop. C'est ça, en fait. C'est qu'on a, ils arrivent pas à nous faire oublier qu'ils étirent le temps, tu vois. C'est ce que je disais tout à l'heure. Et ouais, je suis pas si étonné que ça ait marché. On est en 2003, là, les amis. Hein. Enfin, même si la captation date d'un peu après. C'est très... c'est une comédie musicale qui est très classique pour ces années-là, je trouve, en fait. Je trouve que ça m'étonne pas tellement. C'est quand même pas mal. Je veux dire, t'en as pour ton tu vas voir ça, tu payes ta place. Je trouve que t'en as pour ton argent. T'as un spectacle, il y a des effets, machin. T'as de la danse, t'as des grands chanteurs, parce que ça chantait bien encore une fois. T'as de la danse. Je pense que les danseurs n'étaient pas assez mis en valeur dans la captation. C'est en ça que je disais que tout à l'heure, la captation n'était pas assez bonne. On voyait qu'il y avait des beaux moments de danse et je pense qu'ils n'étaient pas assez bien mis en valeur. Je pense que t'en as pour ton argent, vraiment. Mais oui, voilà, par contre, moi, c'est vraiment la ringardise des paroles qui me faisait trop sortir, quoi. Alors, en plus, bon, là, on a un regard de 2024, donc évidemment, on est encore plus critique. Mais ouais, non, c'est... Non, moi, je suis OK avec ça. Je suis OK, ça me va. C'est pas la meilleure comédie musicale, encore une fois. Mais c'est pas là... Ouais, 7, c'est peut-être un peu beaucoup. Je lui mettrais... Parce qu'il y en a vraiment certaines, en fait, par rapport au range... Ouais, allez, 6,5 grand maximum, je dirais. Parce que vraiment, les paroles ont vraiment tout gâché et que ça rendait le truc un peu indigeste et un peu long. Voilà. Voilà, plutôt ça, voilà. Bon, les amis, du coup, la prochaine fois, parce qu'en fait, je crois... Alors, je n'osais pas le dire pendant qu'on visionnait Don Juan, mais je crois que la dernière fois, vous n'aviez pas voté pour Don Juan, mais pour Autant en emporte le vent. Je crois que je me suis trompé quand j'ai mis Don Juan dans le programme de stream. Je crois. Ok, Grolbeu confirme. Et Grolbeu, je sais qu'il a bonne mémoire pour ce genre de choses. Donc, je pensais être devenu folle. C'est ça. Non, mais c'est ça. Il y a eu un léger vol. Je suis désolé. Je me suis complètement planté. J'étais persuadé que vous aviez voté pour Don Juan. Donc, le mois prochain, nous regarderons Autant en emporte le vent. Et le mois prochain, je vous referai voter. Et promis, du coup, pour les fois d'après... Je respecterai. Ouais, en fait, personne ne l'a dit. Donc, je me suis dit, non, mais c'est bon, je l'ai annoncé et tout. Et je pensais qu'on était en mode, bon, non, c'est bon, je ne me suis pas planté et tout. De toute façon, ça ne sert plus à rien de voter dans cette société. La saucisse, évidemment. Non, mais c'est bon. Donc, on est donc OK. Si vous avez regardé cette comédie musicale sur YouTube, n'hésitez pas à mettre un commentaire, ce que vous en avez pensé, vous et tout. Je serais très curieux de vous lire, évidemment. On ne sait jamais, parce que c'est déjà arrivé. Si vous faites partie de l'équipe qui a participé à créer cette comédie musicale, franchement, n'hésitez pas à donner dans le chat votre avis et vos retours d'expérience. C'est déjà arrivé sur d'autres comédies musicales et ça me fait rire de vous lire. Et puis, merci beaucoup. N'hésitez pas à liker la vidéo, follow la chaîne sur YouTube, etc. Et merci à celles et ceux qui étaient en live. N'hésitez pas à follow la chaîne, vous aussi. Et à venir aussi sur YouTube, bye sur Twitch, bye. Pour vivre en live, twitch.tv/flonflon. Venez en live pour la prochaine fois, vous followez la chaîne. Voilà, je fais plein d'autres émissions différentes sur la musique que je pense hyper à la fois marrante, divertissante et intéressante. N'hésitez pas à venir. Et il y aura d'autres soirées comédie musicale, évidemment. N'hésitez pas à venir. Merci à toutes et à tous. Et puis à très bientôt. Ciao !